deux, les escaliers s'ouvrent de plus en plus et se tournent pour agrafer le mur ou s'y accrocher. En bleu nocturne est inscrit quelque chose comme sens ou sensible. Au milieu, c'est la nuit. Une barre métallique divise ces mêmes escaliers en deux clavicules et finit par une sorte de larynx figé dans la bouche du pot. J'entends ma toux sèche et tout ceci devient le rappel de mon thorax avec le même sternum métallique, le passage assez sensible de l'air et ce quelque chose charbonné à la manière de graffiti sur le seuil du sens. Un cortège de fenêtres se penche sur l'eau. La nuit plonge de tout son poids sur la pensée. L'eau touche les genoux de l'étranger. Se lève comme un poteau électrique, ou un sexe, ou un œsophage irrité. Son reflet traverse le pont et résiste à l'obscurité. Pour la première fois, je remarque une couche de feuilles d'or aussi fraîche sur la bordure à la fois des bitumes et de la nuit. Au-delà des parapets, la ville couchée comme un rêve, ni bon ni mauvais. Quelques bourgeons de verre sortent des fenêtres. Et peut-être y a-t-il un passant qui me donnerait une cigarette ou une grimace violente. De ce côté, l'ombre d'un pont sur le pont se propage avec un sourd bruit. De ce côté, l'ombre d'un pont encore remonte le mur antique qui le soutient. De ce côté, des strates de lumière descendent jusqu'au lit du fleuve, et cela se passe sans que personne n'y prête attention. Un soir de bronze et de cuivre s'engouffre dans ma bouche. Le café. Le café est bandé. Quelques verres trinquent laissant glisser sur leurs joues une idée de ce que peut être un vaste ennui. Des vieilles tables en faux bois marron, imprégnées d'une odeur obscure. Tabac, soufre, aisselle ventilée de crasse. Un
bruit de bouffons, de soldats et de retraités à la gueule rougeâtre sur fond de musette s'arrête afin de marquer la présence de mes pas anonymes sur le seuil d'entrée. Musette continue, lentement, tel un moulin qui se rétracte, tandis que figer les regards pour élargir la distance entre ce que je suis et les mailles du filet ou le lieu. Aucun souffle féminin. Un homme s'amène à moi, coiffure militaire, grosse ceinture affichant un aigle royal et un minuscule tatouage intégré dans les veines visibles du dos de la main. Je n'ai jamais changé de place, moi, dit-il, et je mets que des t-shirts blancs, été et hiver. Au plafond, mon œil se courbe jusqu'à ces peaux de sanglier et ces divers instruments sourcilleux, puis détournons la photo d'un Éden tropical insolent sur le mur et sautons à l'extérieur où déjà s'adoucit une allée de hêtres par une démarche de femme et une voix off structure les espaces. Le poème, sans souvenir de ce qu'il a fait être, regarde son ombre quitter la chaise comme dans un vieux film de Dreyer. La pluie, dans un acte solidaire, sans pathos, commence à strier la lumière des réverbères. Tu pourrais croire que la lune, ce matin, se penchait juste au-dessus de la pierre qui ombre encore mon enfance. Et il suffirait de tailler celle-ci pour qu'apparaisse enfin l'angle lumineux d'où sortent les chimères. Ton sommeil, vêtu d'une humble clarté, était attaché par un cheveu à un lointain légendaire. Élevé subrepticement une note dans un noir démesuré. Alors que s'épuisait dans la rue, comme une molle littérature, la mesure, le 1, le 0 et le temps qui redoublait le mur.